poi. Naren ka lhung tai e. Amalang thim ham kiti. Che, kei touna te. Anung lang, amalang. Dimapur kan jot deu tai e. Ka go bet na. Ka nu le ka pa ka mu ding te. Amaho jong hung lhung chet o. Kei jong ka lhun chet. Keiho tol ka chuh lha le amaho jong amun hung lhun u le na. Ka kito chet o. Jo le kan vetsah. Asung ka lut. Ne mi su su ni ta na. Su ta he. Jan ha nom ta ka in. Dukan ga pi. Sang ke na. Hung ke na kan ka pa chu. Ajo anin hei sa phone na hei chu bung bulanga mai ta. Achu bo a lang pa chu na. Vei langa, vei langa pa na khu ka ma le na. A bung bu a um ji. Chu ba nang in nin he nan phone ni hei na hei chu na. Cha ko na pa na za bung bu a um. Cha chu na, tete, na ka tha na bol lou ham. Ka che tauve. Achanu mu kal nga lel ja ko wa. Ai, na kono man de dan dan hi. He chong jong thanom val ta. Chang tuni ka kipat doh de tai lai mun a kona. Mumbai ka jot ding. Ka naote ni toh ka kithah pen na ta. Ama hi Mumbai a jot ding. Chi Agartala Airport na, Tripura. Amaho hi sopi ho. Khang kilhat. Handicraft of Tripura. Malben. Iyo. He ga, he ga uda. Tu hi ka kipat kon uva. Thil na, ka nei a diu. We just have to take the other token and go. Yeah. I took a videos. Tua hi na, thil nei a ka che diu. Aphat aphat thei o he. Sala. Hi, Dion. Che, o Marcus, abana koi ho Joseph. Joseph. Tino kin. Your attention, please. This is the gate change announcement. I repeat, this is the Nan mo nan comment te te man. Bye, Tripura. Bye bye, Tripura. Yes, your revised gate number is 6. I repeat, your revised gate number is 6. Thank you. नमस्कार, कृपया ध्यान दें। Tua hi ka hung kipat doh diu tai na. Guwahati kan jot diu. Kolkata जाने वाले Help me take, help me take video, okay? Guwahati ka lhung tauve. Finally. Hello, Joseph la? Ha? Oh, thim be i la. Be i la. It's not coming on because of the light. Cannot. Yeah. This side. This side is okay. Yeah, this side. Na khut ong hi e na. Na san, na san vala jo dang. Sang mo mo. Ei nem kihe lou a. Tua ai ka kikhen diu te. Achaina di tai. Keiho kisuto na e. Bye bye. Nge, mun chom che ama Mizoram, kei Dimapur. Che kei a, kita ha. Kiman do. Aya. Cha chu ke. Ha? Kaya. Len o, len thei kit nalai. Aneo pa bou chu la le hen na. Lai he, tujan ka gei na di. Avel vel a in ka nei nei jeng e, guys. Guys ka. Alhang o. La ta. Tin a vai tin lo. Go, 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 go. Tahi flight sung kalut hon ding ahi tan ahi. Keu nei la di cho ke khat be. Lai ke ka kala di ke nei la di. Keu nei la tong le. Ai. Hin patan te. Te le to ban. Guys, tuni breakfast a ka khol uve. Kikim khop se mai. Ka nunga pa ko le. Ka boina, ka boi dan han kipang. Because we're not going to have lunch. Lunch. Yeah, no lunch for today. Yeah. Oh, it's So, okay. Eat as many breakfast as you can. Okay, fill your stomach. Okay. Hotel kan dalha got nan ta na, hotel a kona hi airport ka tha jot kit hon ding. Check in tha pat kit ding na. Agartala ka jot hon ding. Ading le Agartala a kipat na chu Guwahati, Guwahati a pat na chu Dimapur lhun na thei chu ipi lampi a ka kingaito ding ham na. Chu chu hung nalai ding ahi. Tu hi mi breakfast ne jong nalai. Flight a gei ho ding a na. Boina chung ahi vang a na. Hilanga pa khu. Ama khu nei boipi pi ji, mi jouse ama ka ngansen te ama phel jal a na. Pathen in lampi eigonpi thotho na, ka boina hi vang a, ka kipah thotho e. Lungneo thei kihi ji lou na. Ichan kile vang kilungneo mama ding ahin. Jingkah chu. Dan? Sign, sign, and mention your name. Huh? Yeah? Just here. Amaho toh hin kahung kilhon ding ahi. Ka hung doh ho na. Amaho toh kakihouto uva kahung khom diu. Ga kinalsah u te. Hai, sir. Ama hoi e. Nei boipi pi jing ji kati sa na. Say something. Hello. Ama hi na, ka iboipi pi jing jing chen tua hi. Kahung kipat khom kit hon ding, Agartala kahin jot hon ding, aban le Guwahati a kona Dimapur kit nalai. Akam akam dang ta ko sei ding kahet kit lou. Sa ta ta ta. Kamit kom e. Tuchung kaboina thu hi na, chomkhat kasei leng. Gim vang um thu in jing e. Ihe soh kei diu hi na, Indigo flight aboi kiti ti jing chu. Kei jong in tu kha in. Kei jong in tu kha in na. Apatna pen a chu khat te kei. Ngai o mi khat ama ka tu in. Hi, ma'am. Ama te kong thon de. This is my vlog for YouTube. Yes, yeah, I have a channel. This is from Dimapur, right? Dimapur a kona hin tin amaho toh kan thon de. Ahoi dan. You're so beautiful. Yes. Kei dang ka pha lou lai na ama mai kha. Hoi ba. Ta amaho jong, amaho sisi jong. Kana ho. Ajo pha le kin, ka sei ban mo chu kan sei le. Guys, ta Tua ka kilhonpi, ka kilhonpi tua, kei kilhonpi ji pa chu khat hi ana. Adang jong khat um intin, ama chu ele numei li to hi uvin tin na. Ahile, numei sasa thei hon dan dan hi ka den. Ngailut lut kipa pa um ji. Tua chu ele, kei vang chu, adang ho, adang ho. Hajin la chu amani to hin kei hi ka kilhon ding hi ana. Keiho, so masa ding hi chu amaho, hono, so masa tete na, kipapi ma mon e. Kichi hiu te na, eiho sa. Tua hi Kolkata boarding gate a ka tou tai. Keiho kipatna ding chu le, departure time chu le, 12:35 hin tin. Tua hi 11 val ta na. Boarding ho ka chai uva. Tu hi lut ding phat bou kivah ta. Gate kihong lou lai. Teng le chun chu sese kichai hi a, chibana Agartala ka pha kit ding. India sung hi ka chot chai got dan hi Agartala ka pha ding, aban le Guwahati hi kit ding na, Guwahati a kona chu, ipi pen ham Noah ati ding te na, ka kilhonpi ding ho hin. Cha chu Dimapur chan ka hung kit diu pung 6, pung 6 sung ho ka lut le ti kit u ka thi mai te. Chi le. Dimapur na ka lhun na le, Dimapur a kipat na in kei pung 7 pung 8 sung ka tou. Ini do le bol dim ta he ka ten. Koi ba kap da ham na. Abul a kipat na aboi dan chu na, boi peh peh dinga ka tahsan chu. Ajeh chu Singapore a ka hung ding ni uva jong chu ni vei jen ta, ni vei jen ta, delay in tin na. Avel a hung kisei tia kipat na chu. Ka lungthim a hi ka gel khat mai chu. Itia hi boi pai pai tante ti ho lang ho na, ka gel. Chule ka hung lhun na hile, Delhi a chu delay chu pung 1, jan 1 ni 1 lang hi kijin a chu na, pute na ka gel tin. Lai a kipat na chu ka hung a hile, ka flight time chu Delhi a chu delay kit ta chu, ni pung 3 lang a delay kit ta na. A delay kit phat na chu, tata, Kolkata a kona Dimapur gei ding ka flight chu ka miss lo ta na. Ka miss in tin ahile. Na kong thun uva ahile flight ni le ina dalha u ta na. Dimapur gei flight ko ahile ni khat na kha kha bu chu. Ja chu ka boi tauva. Staff ho jong chu nei boipi uva na. Keihon ka sem to ding ahi, ati hin tin. Chu banga chu, Kolkata chu ka che phot phot u, Delhi a jong chu ka um lou, Delhi a pat na chu i sol diu. Abanga chu, delay kit hen lang hile na, vel vel ti sa chu, Kolkata ka jot phot phot uva. Kolkata kipat na chu, ka hung uva. Jan khat hotel a, ei book hotel a, ei geisah uva, neh le chah ho, ya na, lupna touna ho. Ei boipi uva, abana jingkah gei ahi, airport na gei, airport gei hung thah nalai u, chan gei a chu ei boipi uva na. Ateng le athah jong ei kahpi uvin tin, tua hi ka den. Dimapur gei a dinga chu flight ong talou. Date 23, 24 gei a ong lou. Phat na chu ka vel tel te ngai ta na. Agartala pat na chu Guwahati ti dinga chu ka book uva ka den kei hi. Ka gari tou thei lou chu na, ka kikhuto uva le. Ka pot. Boi cheng jing hon cha. Ka thil o. Agartala Airport. Hiche lai flight a hi kahung u hi ana. Tua hi Guwahati kajot kit diu.